Ass derbäi. 4, 5, 6, 3 Masken, zwou eng Hex. 7, 8, 9, war keng am Haus an eiser Wonnerwallissen. Kuck mol Blumpi, sinn do Kleeder? Oh, mir ginn haut kachen, mengen ech. Oh, bass du sou prett? Da waart op mech an da kënne mir da kache goen. Da komm, gi mir da kachen. Da komm, Lumpi, jo. Ja, da komm. Also, fir, fir Panessa brauche mer Eeër, Miel, Zocker a Botter a Mëllech. Lumpi, kanns de d'Eeër siche goen? Ech fannen se net. Do sinn d'Eeër. Do ass d'Mëllech. An hei ass nach Miel. Ass do dann nach eppes ze fannen? Nee, dat ass alles. A lass! Maach dach endlech Panescher! Ech wëll iessen! Oh, wat ass dat? En Ee? Oh jee, lo och nach Kaméidi! Dat schmaacht gutt, dat Ee schmaacht sou gutt! Hei. Sou, fir d'éischt méche mir 3 Eeër dran, gell? Jo. Hei Lupi, méch deng 3 Eeër dran. Jo, ok, da maache mer dat. Eent. A lo d'Mëllech. Uff. Lupi, wëlls eng Kéier kucken? Lupi! Ass et prett? Jo, ok. Lupi, soll mer d'Miel derbäi man? Jo, ok. Dat gesäit gutt aus esou. Ech maachen Botter drop. Wisou muss een dann Botter drop man? Fir dass de Panesch net peche bleift. Dat heien ass den Deeg. Den Deeg maan ech op d'Plack. Jo. An do ass dann de Panesch dee gekacht gëtt. Oh. Mir kachen dach just Panescher. Dat ass näischt. E bëssen ze waarm. Du muss nach e bësse waarden, well nach kriss de Regal jo. Wärend de Lumpi lo waart, bis säi Panesch fäerdeg ass, erzielen ech dir d'Geschicht vum Emily, wat e Kuch bake wëll an d'Geschicht ass geschriwwe vum Domitille de Pressensé. Et reent. Oh, mir langweilen eis. A wann der e Kuch gifft baken, fir deen herno z'iessen, seet d'Mamm. Dat ass eng gutt Iddi! Mir dinn eis d'Schierteg un, fir dass mer net knaschteg ginn. A fir e Kuch ze baken, do brauch een, Eeër, Botter, Miel, Zocker, Schockla dee schmëlzt an och nach Hief. Alles gëtt gemëscht an der Zaloteschossel. Dann gëtt den Deeg an eng Form gemaach. Dem Emily seng Mamm. Déi mécht dann de Kuch an de Schäffchen an do gëtt e gebak. An dat gëtt dann e richtege Kuch. Oh, Nicolas, du iwwerdreiws awer! Oh, mee wat? Geschmoltene Schockela, dat schmaacht esou gutt! Ech wëll es och. O jee, o jee, 't ass kee Schockla méi do. An dann? Da gëtt dat e Schoklaskuch ouni Schockela. Sou geet dat. Et ass u mir fir d'Eeër ze briechen, seet de Stefan. Nee, 't ass u mir, 't ass u mir. Oh, d'Eeër leien all gebrach um Buedem. Ech weess, elo musse mer Miel op d'Eeër schëdden. Oh, dat flitt iwwerall hin. Hahaha, den Arthur ass dragefall. D'Dier geet op. D'Mamma kënnt an d'Kichen an si ass guer net frou. Alles muss gebotzt ginn an dono musse mer eis wäschen. A well guer näischt méi do ass fir e Kuch ze baken, kënne mer just nëmmen eng Botterschmier iessen. Mee dat ass net schlëmm, well mir hunn eis gutt ameséiert. Dat war d'Geschicht vum Emily wat e Kuch béckt. Sou Lumpi, ech mengen däi Panesch ass elo prett. Ech mengen en ass gutt. An lo kriss de däi Panesch. Dann iess emol, soss, soss iesse mir erëm. Oh, hues du et scho giess? Ech mengen dee Panesch war wierklech lecker. Jo, ech mengen e war. Oh, dee Panesch, deen hat esou gutt geschmaacht. Hues du och Panescher gär? Wat brauch een da fir Panescher ze maachen? Eeër, Mëllech, Miel. Jo, an da ginn se ugebroden an duerno kanns du drop maachen, wat s de wëlls, Zocker, Gebeess. D'Emily an d'Kanner aus der Geschicht haten och probéiert ze baken, mee dat war e bëssi schif gaangen. Mee nächst Kéier baken déi bestëmmt och e gudde Kuch. An dann héiere mer eis geschwënn erëm mat enger anerer Geschicht. A bis dohinner soen ech der Äddi.